Ia, e toe faafeiloai atu foi i si o tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso, ae alo mai o se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua le loa pei mo lenei aso Lulu, 8 o Fepuari 2023. Ia tatou tala tomua. I le feiloaiga masani a Tusitala ma le Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo i le taeao nei, sa ia faailoa ai le maliu ai o se alii pagota i le toese i Tanumalala. Sa saunoa Auapaau o le mafuaaga o le maliu ai o lenei pagota ona ua pule i lona ola, i lona inuina lea o se vailaau. O lenei alii pagota sa falepuipui i le fasioti tagata. O lea ua savali i le 3 tausaga talu ona tuli lona faasalaga. E le i faailoaina e le Komesina le suafa o le alii pagota seia maea ona feiloai ma faailoa muamua i lona aiga. Peitai, sa faailoa e nisi o Tusitala ua uma ona latou igoa iloa le igoa o le nei alii pagota i a latou suesuega o Kolani Junior Lam. I le polokalame ananafi a le susuga i le failautusi o le HRPP ia Lealailepule ma le Peresetene o le Pati, le Afioga ia Fuimaono, sa tele ni mataupu sa laua faasoa i ai. Sa faasoa le susuga i le failautusi ia Lealailepule ma ave lana faafetai i le latou sui o le a tauva mai i le faiga palota laitiiti a Vaimauga numera 3 ia Samau i le lototele. Sa saunoa Lealailepule e faigata ona maua ni sui e tauva i lalo o le pati e agaia le Malo i lenei vaitaimi. Ua na o sui e fia tauva i lalo o le Malo ona o lea ua tu le Malo. Sa faailoa foi e le Failautusi o le fetalaiga ia Samau ua leva ona fai pisinisi, ma o lo o lelei ana pisinisi ma lona tamaoaiga. Saunoa Lealailepule, o tagata e tauva i le Itu Agai e le o ni tagata e sue ai ni a latou mea. Ae o le ala o le tauva o le fetalaiga ia Samau i lalo o le fua o le HRPP, o le alofa i le atunuu i le pagatia ua i ai i le taugata o le soifuaga. O le aso 24 o le masina lenei, o le a faataunuuina ai le faiga palota laitiiti a Vaimauga numera 3. I nisi o tatou tala, ua faailoa le faitio o alii ua avea ma tamaitai, faapena foi tamaitai ua avea ma alii, e ala lea i ni taotoga faapitoa ia po o le sui o latou igoa ma le ituaiga tagata mai le taimi na fanau ai, po o le transgender, ia Sonny Bill William, ona o le ave o lana lagolago i se tasi o tamaitai fomai e anti-transgender toe anti-COVID-19. O Sonny Bill Williams o se alii taalo lauiloa i le lalolagi i le lakapi liki ma le lakapi iuni, faapea ai foi ma le faagatama o le faipelega. Ua faailoa e Sonny Bill Williams i luga o le social media, o ia o se tagata e inoino ma ita i transgender. O le ata ma le talaaga o se tamaitai mai lona laitiiti i le 12 o ona tausaga, e fiafia e taalo i taaloga a tama ma ofu i lavalava o tama, peitai, ua ave lana faafetai i ona matua i le lē mafaufau e faia sona taotoga e avea ai o ia ma alii i lenā taimi. Ona o le taimi lenei, i lea tamaitai ua toe foi lava i ana teuga faateine ma ofu i ofu tamaitai. Sa repost ma faailoa i ai le 100% o le lagolago a Sonny Bill Williams i lea tamaitai ma lona talaaga i luga o lana Twitter. O Sonny Bill Williams, e sili atu ma le miliona tagata o lo o follow ia te ia i luga o le Twitter. O se tasi lea o mafuaaga o le lē fiafia ai o transgender, o le tamaitai fomai e anti-transgender ma anti-COVID-19 e na o le 184,000 tagata e follow i ai. Ma tatou tala faaiu, talu ai le agai pea i luga o le taugata o le soifuaga i Samoa, ua avea lea ma mataupu ua laualuga i talanoaga a le atunuu. O nisi ua faaali o latou faitio ma le oi i luga o le social media, a o nisi o totonu o faleoloa. I totonu o faleoloa ua faalogoina ai le oi o tagata e ala i a latou talanoaga, o nisi ua oi i le taugata o le moa, ma ua faapea mai e sili lava le eleni e feoloolo le tau ma tofu uma ai le aiga. O le tau o le kilo o le moa i le taimi lenei i Samoa, ua i le va o le $7 ma le $8, ona e eseese uma tau o faleoloa. O le eleni taugofie e te maua i le va o le $3 ma le $4. Talitonu Samoa talalasi, o le ala lea ua toe foi ai le toatele e taumafa le eleni. O le tau o le eleni i le 2019-2020, sa amata mai i le $2. O le tau o le kilo o le moa sa i ai i le 2019-2020, e $2.8. Sa lava ma tofu lelei le aiga toatele i le $10 i lenā taimi. Peitai, O le 2022 i le 2023, e $40 e faatoa tofu ai le aiga toatele i le tau o le moa ua i ai nei. Ia, e faaiu atu foi a tatou Puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. Teuteuga o le Tulafono Tumau. Tasi lava le taimi e teuteu ai pei ona masani ai. E faatoa teuteu le Tulafono Tumau ina ua uma le Nofoaiga. Lea foi la sa fai e le Fofoga Fetalai talu ai faaiuga uma lava o Nofoaiga. O lona uiga la, o lea ua 2003, 2004, 2005. O le 2005 la faatoa fai ai le matou fonotaga e i ai uma a sui usufono e 51 o le Palemene. Matou te feiloai e talatalanoa e teuteu Tulafono Tumau. Le agaga sau ai lava mai le tausaga e 1962. E pei lava o lau upu e leai se mea e tupu fua. Na ala ona faatulaga faapena le teuteuga o le Tulafono Tumau ina ia mafai ai ona tuu i totonu ni mataupu na matou faafeagai i le 5 tausaga ua tuanai, e tatau ai ona tuu i ai sina teuteuga faasao ai mea na tutupu faaletonu. E faatoa fai lava la i le faaiuga o le Nofoaiga, teuteu ai se Tulafono Tumau. E Taitaifono le Fofoga Fetalai, e i ai uma lava la matou uma. Faatoa talanoa ai loa agai mai lea vaega i lea vaega i lea vaega i lea vaega. Talanoa, o le talanoaga talu ai, na te manatua toeitiiti lava vaiaso atoa. I le taimi a o tulai mai ia le afioga ia Toleafoa, Leaupepe Toleafoa. Aua o le galuega masani lena. O upu i mea nei o faamasinoga, masani ona aumai faamasino. A fia malamalama i le faatinoga o galuega a le Palemene, e lua auala e tilotilo i ai. E te tilotilo i Tulafono ma e tilotilo i tulaga masani o lo o faafoe ai le Palemene o Samoa. E te tilotilo i Tulafono matua manino e faafoe ai le Palemene. E toe tilotilo i tulaga ma aga masani e sa faatino ai ia galuega a le Palemene mai lava i le tausaga e 1962. Ma o le taua o le mea lena e maua ai e nai sui fou ia se avanoa e matamata ai ma learn. Ma a oo loa ina tagofia Tulafono Tumau, a ua iu uma ai tu ia le Maota atoa. O le a le mea lea na tupu? Ua te i au ua faaoso lenei teuteuga nei i si tamai mataupu lava e tasi, ae tofi atu i ai le toatele o sui o le vaega le la ina ia matua mautinoa ai e pasi. Aua e toa laitiiti lava le matou vaega, o se mea e fafau, se mea matua fafau. Ona tuu ai lea o mea masani ai, ae teuteu lava na o si nei tamai mea. Ia sa lava ona toe faaalia ni o ma manatu, o au ma Leaga. O le ala lena lea ou toe nofo pea ma ou mafaufau. Po o fea le mea o le a ou faalogo ai. Po ou te faalogo i se Tulafono e taofia ai le ma saolotoga o lea e aumai i le Tulafono Silisili a le atunuu lenei. Tau ona ou faapea, Tulafono Silisili, Silisili, Silisili a le atunuu lenei o le Faavae o le Malo o Samoa. Ia, Lea la ua outou malamalama, matua ese nei mea ua fai. O le upu foi faapea, ua na faatonutonu atua le a foi le Fofoga Fetalai. Ma e leai se taimi na faatonutonu mai ai le Fofoga Fetalai. E Laauli. E fai lava si ou faanoanoa. Matua tele lava lou faanoanoa mai le mea lea. E sa i le Itu Agai ona faatonu se Fofoga Fetalai. Ma e sa foi i le Kapeneta ona faatonu se Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai lava ia e tumatila, tutoatasi. Ae e fou, e fou mai. Na o le tasi le lana nofoaiga. Na sau muamua ai, pau lea i le faiga palota. A lea la ua toe sau i nofoaiga lona lua. Lona uiga, e tasi le nofoaiga ma le fasi nofoaiga. O le talanoa atu e 11 au nofoaiga. E tatau la ona tau amanaia ia sina ou manatu, aua o au e pito matua o le Maota. O le isi e pito mai ia te au o Fiame. Ae o le tolu au nofoaiga faatoa sau ai i totonu o le Maota. O lona ou taua lea mea. O lea e i ai le faasalalauga a Fiame na fai. E matua atu lona HRPP ia te au. A lea matua faafefea faatoa sau i totonu o le au i le tolu ai o au nofoaiga. Se o tagata foi ni matua pepelo le mafaufau. Ae lelei ona ou faasaoa mea ia. O lau, o le matou tuualalo, o le lafoga foi faapea, e leai se taimi ua faatonu atu ai ia e lau. Ae leaga o aso nei, ua popoto tele ia latou e fesuisuiaia ia ID. E pei e foliga mai, o a uma mea e tautala i ai, o lea e tasui e tagata. O le a faapefea tasui e tagata? O lea e faasalalau mai i le leo e tasi, lea e faasalalau i o lea e faasalalau i TV, a o lea foi e pue uma mai e tagata e toafia 100,000 lea e pue mai. O le taimi la lenei, e na ona saunoa le Fofoga Fetalai, ou te le i fai atu ai, ia nofo tagata ma tuu mai i luga o latou Facebook. O ia lava lea, o lona ta lea, o lea foi e saunoa mai. O le matou talanoaga. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pay Samoa, faafetai tele le mafuta mai, tofa soifua.